Music from Bobby Womack with If You Think You Are Lonely Now, 25 imizuzu phambi kobana kubethe intsimbi yeshumi. Lixesha lobana ke singene on our doctor's note. Cancer can lead to anxiety, depression, and feelings of isolation. With the plague rose of the station. Well, 25 imizuzu phambi kobana kubethe intsimbi yeshumi. Doctor's note segment ke apho siye sithi size nengcali malunga ke nemiba echaphazela impilo yethu. Namhlanje ke yahlukile namhlanje kuba ke sinembalelwano umphulaphuli sithi ke na ke chuma ndinengxaki mane yonyawo lwam andiyazi into yobana ke kwenzeka ntoni. Wasithumelela ke the before and after wesilonda apha kubhontsi. Nditshilo ke ndathi ke if yasilandela on our Facebook page siyiqhomile ifoto yakhe. Mhlambi nawe unomntu emaziyo okanye nguwe lo unale ngxaki phulaphula ke wethu ke kungaphambili wesikolo sakhe Vukani FM ngoku. Ungakwazi ke mphulaphuli ke mhlambi if unayo imibuzo okanye ufuna ubuza kwingcali yethu esincokola nayo namhlanje ungasithumela ivoice note ku-0725145381. Sincokola noChuma Adam ingcali yamanxeba, wound specialist, njengoba besenditshilo ke bana ke emveni kokuba ke omnye ke womphulaphuli wethu uye wasithumelela ke umfanekiso wonyawo lwakhe ecela uncedo nenkcazelo okuke kusivulele ithuba lokubana ke sithethe kabanzi ngokukhathalela amanxeba ingakumbi asezinyaweni kunye ke neempawu ekungafunekanga into yobana ke singazihoyi. Izizathu ezinokubangela ukuba ke inxeba lakho lithathe ixesha okanye lingapholi kwangethuba, kufuneka ube uzawukwenza ntoni na? Utshilo ke ndathi ke ukhona yena simbambe ngoZoom, we're also live on our Facebook. Mhlengikazi, good morning and thank you so much for joining us. Morning Chuma, ndibulele ke nakubaphulaphula ngokusiboleka indlebe namhlanje. All right. Sibhalelwe ileta ngumphulaphuli and ndiye ndakuthumelela Chuma ifoto zomphulaphuli. Ndiyafuna ke wethu incoko yethu siyiqale ngolu hlobo into yobana mhlawumbi noba yintoni enye yezizathu eyenza into yobana izilonda zethu zingakwazi ukuphola kwangethuba, more especially if isilonda senzeke enyaweni. First of all, funeka sibazise abaphulaphuli ne lamphulaphuli uneswekile. Siqale apho ne. Okwesibini, xa uneswekile umzimba awukwazi uzilwele infection ungakhange ube kanti uyancediswa. So I believe so ba esasilonda siphumile umuntu wathi yena endlini ndizawuzenzela iradi ndibone uba ndiphuma kanjani into encinci emandleni ndizawukhawuleza ndiphume, forgetting ba uneswekile and xa uneswekile ke umzimba ufuna uncediswa because awukwazi uzilwela on its own infection like umntu othi ndi-healthy. So ingxaki ke ngoku zalamphulaphula siqale apho. Second of all, xa uneswekile kubalulekile ube nomatshini, and I believe lamphulaphula akanawo umatshini. La matshini umsebenzi wawo kukuncedisa ubone uba namhlanje iswekile yam ithi 7. Xa ndilala tyhini iswekile yam ithi 8. Xa ndivuka ngengomso iswekile yam ithi 5. Xa ndilala iswekile, which is it's within ranges, normal ranges. And if we treatment, we are very happy because the treatment sikunike yona, it's working for you. The problem starts xa ungenawo nomatshini kuthi uneswekile. Uthathe ipilisi eswekile, ulale namhlanje sithi 17, uvuke ngomso isithi 25, ulale isithi 6, uvuke ngenye imini isithi 18. Uyabona ba ne-baseline yalam ithi phezulu, ithi seyiphezulu iphinde ihle kakhulu, ithi seyisezantsi iphinde nyuke kakhulu. So i-baseline asiyifumani kulam. Na xa singayifumani ke ngoku i-baseline, systematically ngaphakathi kukho ke ngoku i-imbalance ye-cells. So asokwazi ke ngoku ukuthi xa unjalo sithi wena u-healthy, awukwazi uba healthy. And ke ngoku xa ungakwazi uba healthy, nansi ke ngoku umcelengeni. The moment uba nesilonda umzimba ungekho healthy, kwenzeka zonke ezaa nto uzibona kulamnwe walamphulaphula.
Now lamphulaphula xa sesilandelelela ke further khona lapha ekuthiwa yi-monofilament test apha phansi kwenyawo uthatha into encinci upress uthi i-patient mayikhwele ebhedini ijonge phezulu icimele. Xa ubeka la monofilament, suppose i-patient iyakuxelela no uyenza ebhontsini, uyenza esithendeni, uyenza phezu konyawo, uyenza kucikicane, uyenza phantsi kweminwe, uzwane ulu, uyenza phakathi enyaweni. But leya i-patient by seeing esasilonda ayisenayo i-sensation. Meaning ke ngoku ungakwazi unyathela nesikhonkwane phaa ephandle endlini abone sekho igazi apha endlini angayazi uba ligazi elivela phi. Meaning ii-nerves phantsi kwenyawo zala patient are damaged, are starting to deteriorate. Meaning ke ngoku la patient ingakuyo ubungcipheko boba isikwe la nyawo. Xa usithi chuma inyawo lakho lingakwazi ukuba nemvakalelo if sibeka ngolwimi lwesiXhosa mhlawumbi to a point apho uzawuthi xa unyathela izinto ezinobungozi mhlawumbi unyathela iglasi ezakusika enyaweni ngaphantsi ungayiva but ubone sowusopha kusube sekuyingozi kakhulu. Is that what you are trying to emphasize? Yes, that's correct, but that is correct, but as ixesha lihamba xa ungumntu oneswekile, ne? If it's maintained properly, laa nto yoba ii-nerves zakho are damaged ukuya from emilenzeni ukuya ezinyaweni, it decreases compared to umntu othi ndineswekile but ndivuka namhlanje engu-30 ndilala engu-4, ndivuka sengu-25 ndilala engu-3. Yho, ndivuka ekuseni ndibilile kanti iswekile yam ingu-2. Uyayibona xa isenza laa nto iyakusokolisa ke nawe ngaphakathi. The more siye sikufuqa ke ngepilisi okanye the more siye sikutshintsha kwipilisi, iye i-side effects ezipilisi zidamage ke ngoku ii-nerves endings zakho. Ube nento ke ngoku ekuthiwa i-diabetes neuropathy ngokwasilungu. I-diabetes neuropathy ke it's side effects. Yes, it's side effects of ii-neurons ezi. Ii-neurons azisithumeli i-signal from phantsi kwenyawo back to ingqondo. Mhlawumbi uzawubuza omnye umphulaphuli chuma into yobana uba ubuthe ngokubesikalayo incoko wathi if u-healthy, meaning that ne-treatment yakho izawusebenza, right? Kakuhle asizobona iswekile yakho imane isihla kakhulu, inyuka kakhulu. Izawuhla ngokomlinganiselo ekumele into yobana ihla ngawo, inyuke ngokomlinganiselo ekumele ubana ibe inyuka ngayo, ayizuba ngaphaya komlinganiselo. Sifika njani apho kuzawufumaniseka into yobana ubani uzawude abe uzawufikelela kwilevel yobana athi xa enyathela ibhotile ezawumsika enyaweni abe akazukwazi ukuyiva, akasakwazi unyawo lakho usensa. Utshilo wathi xa nibeka into ebhontsini, xa nisenza i-test, kufuneka akwazi ukutsho into yobana le uyibeka kucikicane ngoku uyibeka phakathi kweminwe ngoku uyibeka ebhontsini. But then if umphulaphuli ukule situation kamphulaphuli lo usibhaleleyo akasakwazi ukuyiva, kusube kusenzeka ntoni xa kuzawude kuzawufikelela ibi-patient ifikelele kweso simo? Zeziphi ezi zinto ndingazenzi kakuhle mna as isigulane? I'm not sure if we've lost Uchuma kwela cala. I'm not sure if Chuma you can able to hear me. All right. Thelela impilo yakho ngokwezempilo. Sigcina uphilile. Cancer can lead to anxiety, depression, and feelings of isolation. 9:35 with the Black Rose of the station. Chuma, I'm not Yes. sure. Yes, okay, yeah, siyakuva but I'm not sure if ufumene na umbuzo wam.
was answering and saying, yes, ndifumene umbuzo. Impendulo yala mbuzo ithi emzimbeni. Uyandiva? Yes, ndiyakuva ngoku. Ndithi xa uneswekile unregulated for the longest time, ii-side effects zalaa nto ziye ke ngoku zi-affecte ii-nerves ezi ziphakathi kuwe emzimbeni. Meaning ke ngoku xa wena uzawuba neswekile, ungabi nayo laa matshini wozithesta iswekile, uthathe iipilisi, uthi every day mna ndiyazithatha iipilisi, ndiyazisela iipilisi zam, but you do not test iswekile yakho ithini, uzifaka phantsi kobungcipheko because at times uyakwazi utya iipilisi kanti iswekile yakho nje buvuka ithi 4. Now always remember, sikunika iipilisi eswekile ukuthomalalisa iswekile phezulu. Xa isithi 4 iswekile yakho uphinde uthathe iipilisi eswekile uthi mayephi laa swekile? Definitely uzayichola ku-2, uzayichola ko-1. So those are the dangers zomntu othi ndineswekile but anawo laa glucometer, laa matshini. Awukwazi ke ngoku ukhangela isitya emnyameni ke ngoku wena. Uyazitya iipilisi, which is the right thing to do, but uzawuzitya noba kho mfuneko yokutya iipilisi because kaloku wena awukwazi uziregulate iswekile. So xa kusenzeka ezo nto for the longest time, umntu xa engazihoyanga kakhulu uye ke ngoku abe nezaa side effects zoba ngoku udevelopa ke ngoku i-neuropathy. Zeziphi ke ngoku izinto mhlawumbi esinokuzinqanda ukuzenza ukuze singafikeleli kwisigaba sobana kuthiwe chuma une-neuropathy, so now therefore that ngenxeni yobana umlenze wakho ngoku awusasebenzi, awusava nto, awusathini okanye olu nyawo alisava nto, and esi silonda asizuphola. And njengoba esi silonda singazuphola nje sizawusuke sande kunobana sibe siyaphola. So ukuavoida loo nto leyo masinqumle unyawo olu. Zeziphi izinto ke ngoku efuneka mna as a diabetic patient ndizenze ukuze ndingakwazi ufikelela apho ngaphandle kobana ndisoloko ndimonitharisha iswekile yam? Surely zikhona ezinye izinto efuneka ndizenzile. One, the moment kuthi uneswekile chuma, if uhleli kwi-consultation room yam, ndiyakuxelele ba funeka siqale kwiipilisi eswekile, awukwazi uphuma ngala mnyango as if I never said you are diabetic. Eswekile athi sure ndinika iipilisi, ndinika into yohlaba, ndinika into yohlaba, aphinde aphume ngomnyango as if khange sithi uneswekile, ayoqhubekeka ayokwenza zonke ezaa nto zi-wrong. Now, number one, iswekile, i-high blood, we call them lifestyle disease. The moment kuthiwa uneswekile, you need to go and recheck. Sendifika nje apha bekusenzeka ntoni ebomini bam. If ubungumntu onga-exercise, you need to consider exercise. If ubungumntu ovuka ngeqadidi, alale ngeqadidi, you need to consider those things. If ubungumntu othi mna nditye takeaway andiyenzi igrosari endlini, you need to consider those things so that ukwazi ubuyisa umzimba back to normality. Kuthiwa chuma amanxeba asezinyaweni ngawona manxeba anobungozi kakhulu kunamanye amanxeba. Kutheni? Firstly, xa sihamba mos, remember we use our feet. So that's where the pressure is. Practical example, ndilwa nawe ku-boxing, ndikubethe elisweni, ne? Iliso lakho lizawudumba automatically because there was a blow to the face or to the eye, ne? Ukuze laliso
awudumbi ukuyaphi, stay away from the ring so that ukudumba kucane. But ke ngoku it's a different case ke xa usithi ndihamba ngazo ezinyawo ila sophinde uyanyathela, you're putting pressure on the foot, meaning ke ngoku every time unyathela isilonda siyathunakala, every time unyathela isilonda. So eso silonda sifumana irest yokuba andinyatheli mna, ndilixhomile elinyawo, I'm resting. It becomes difficult apho ke into yoba athi umntu ndinesilonda esisenyaweni and asiphili. Sikuva kabuhlungu Chuma ne but ke andifuni umphulaphuli simvalele ngaphandle. Masive umphulaphuli ba uthini na yena. Molweni Chuma, molweni. Molweni nobhuti lulapha. Ndicela ukubuza Chuma into yoba apho kubhuti ukhona umahluko phakathi kwenaliti ozihlaba ngayo kunye neepilisi oziginyayo, ukhona umahluko kwezo nto zimbini? Alright. Enkosi Chuma. Alright, thank you so much. Chuma, I'm not sure if uvile na umbuzo womphulaphuli uyabuza ingaba if ever ungumuntu o diabetic ukhona umahluko na okanye uthini umahluko phakathi komuntu otya ipilisi nomuntu ohlaba inaliti? Enkosi kakhulu ngalo mbuzo bhuti, akho mahluko mngako. Remember ezi pilisi okanye le naliti umsebenzi wayo kuthomalalisa izinga leswekile inside your system. Firstly, xa kuthi uneswekile, it means your body, ii-cells zayo can't regulate iswekile phakathi emzimbeni. Meaning ke ngoku whatever that you do, if you utya anything eneswekile, whether i-fruit, whether i-juice, whether kukutya okuneswekile, umzimba wakho stores eza cells zineswekile, ayizidistribute back to the body so that the body can use it as a fuel. So xa sikunika ke ngoku ipilisi, whether ziipilisi, whether inaliti, sincedisana nee-cells zomzimba ukuthi le swekile xa uyitya ingabi ngoo-20-25, ikwazi uregulatheka. So akubikho difference ngako kuba ndahlaba okanye ndatya ipilisi. It doesn't really make much of a difference, but eyona nto siyifunayo kuregulate iswekile yakho. Kusube kutheni xa kusithiwa Chuma siza kunika inaliti, kusube kutheni xa kusithiwa Chuma siza kunika ipilisi? First of all, xa uqalwa kuqalwa ngepilisi akekho kwi-insulin, yabo, uqalwa ngepilisi. Now ipilisi, remember I said Alright, I think iswekile, it's a lifestyle. So xa uyandiva bhuti? ndiyakuva but I think ndicela uphinde ubuyele back siqale phansi ukuphendula lo mbuzo lona because ubuqhawukile kha sikuve kakuhle. Okay. Xa uneswekile, umzimba wakho awukwazi uyiregulator i-glucose back to the system. So xa unikwa ke ngoku i-treatment yeswekile uqalwa most of the time kwipilisi, so that eza pilisi can work on your system to lower i-glucose on your system, so that xa sikuprika singafumanisi iyanyuka. Now the problem starts ke ngoku xa usithi ndiyasela ipilisi but I did not change my diet. Meaning ke ngoku iswekile izawuhlala i-high even if you do take iipilisi zakho. So xa sikuncedisa ke ngoku sisithi khawuzame ke ngoku nantsi enye indlela, thatha ipilisi uphinde uthathe nenaliti. We're trying ke ngoku to combine because iswekile yakho inenkani ayihli. So xa unikwa inaliti ube ubungumuntu unikwa inaliti nokunikwa kusube mhlawumbi iswekile yakho inenkani, kuzanywa ukwehliswa iswekile yakho. Andino iswekile ayinangani nguwe. Yes. All right. In just simple terms, ukhe wabalula into yobana kuzanywa uhliswa iglucose. Ndizama uba yenza isense le nto esithetha ngayo nakumphulaphula ekhaya. Yintoni iglucose and umsebenzi wayo wenza ntoni? In just simple terms.
All right, I think we've lost Uchuma. Masimiyeke mizuzu i5 ngoku phambi kobana kubethe intsimbi yeshumi. That's it for Uzigcina Philile. Thelela impilo